E nā hoahānau mai nā kihi ʻehā o ka honua nei, aloha nui kākou. Eia nō mākou no ke kula Kāpaki e hui ana no ke aʻo ʻana mai e pili ana i ke Akua a me Iesū Kristo ma ke Kauoha Kahiko. A mahalo nui no kēia hui hou ʻana o kākou, a he mahalo nō hoʻi i nā hoa kamaʻāina i hui ai me me aʻu i kēia lā, ʻo Leone a me Pōmaikaʻi. A no laila, a ʻo wau kēia, kala mai, ʻo Keliʻikanoe Mahi. A naʻu nō e hoʻokele iā kākou i ka hui ʻana uh, i, o kēia pule nei, a no ka haʻawina no ka lā 29 o ʻAukake a i ka lā ʻehā o Kepakemapa. ʻAe, e hoʻomaka ana ʻo Kepakemapa i loko o ka pule. Makaʻu. A no laila e nānā ana kākou i ka haʻawina ma nā puke o nā Solomona a me ke Kahuna i kēia manawa, a na Pōmaikaʻi Perry e aʻo iā, e alakaʻi iā kākou ma ke aʻo ʻana iā kākou um, i kēia manawa. Uh, eia naʻe, naʻu nō e alakaʻi ka pule ma mua o kona hoʻomaka ʻana, a laila ma hope na Pōmaikaʻi e aʻo iā kākou. No laila, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa ma ka lani ē, a eia nō mākou kāu mau keiki a e kūnou ana i mua ou me ka haʻahaʻa e mahalo ana iā ʻoe ʻoe no nā mea a pau āu i makana mai ai iā mākou, a mahalo mākou iā ʻoe no nā palapala hemolele i, i makana mai ai iā mākou, a me nā moʻolelo o nā kūpuna. A e ke Akua, he nonoi kā mākou iā ʻoe e hoʻopōmaikaʻi iā mākou. A i kēia manawa, i hiki iā mākou ke aʻo mai i nā mea i kūpono no ko mākou mau ala, a e kōkua pū i ke kumu me ka mea, ka ʻUhane Hemolele a me ka mea e pono ai no kona aʻo ʻana. E pule ana mākou ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻAe, no laila e pōmaikaʻi. Mahalo nui. A e kala mai inā lohe ʻia nā kani like ʻole, aia nā um, mea, nā keiki hānau nā a pau ma ka hale i kēia manawa, no laila, ke pāʻani nei lākou. Um, i waho pono o kēia lumi. No laila, inā lohe ʻia lākou a i ʻole kaʻu kāne e ma ka nuku ʻana, e kala mai. He mea nani ia. Ma, mahalo mākou kēlā nani. ʻO ia. Um, okay. E komo kākou i kēia papa i kēia manawa. Um, ʻae, no laila, ua um, komo kākou i kekahi mau puke hou uh, i kēia pule. ʻO ia hoʻi um, nā ʻōlelo, nā ʻōlelo akamai a Solomona, ʻo ia hoʻi ʻo Proverbs um, ma ka Pelekānia, a me ke Kahuna. He mau puke pōkole ia. Um, yeah, ʻaʻole, oh, yeah, ʻaʻole lōʻihi loa. Um, a I loko nō o Solomona, ʻano kamaʻāina paha kākou i nā ʻōlelo, he aha lā, pōkole, nā ʻōlelo mea naʻauao, um, um, you know, ma ka ʻōlelo Pelekānia. ʻAno kaulana kēia mau paukū, kēia mau um, manaʻo maiā Solomona. Um, no laila, e komo ana kākou i kēia, ua koho wau i kēia mau paukū um, mai Solomona ma ka mokuna 15 a me ka 16, a pili kēia i ka ʻōlelo akahai. Um, he, He mea, mea, uh, ua maikaʻi kēia hoʻomaopopo ʻana iaʻu e ʻōlelo um, i nā ʻōlelo akahai. Um, ʻaʻole nā ʻōlelo huhū i loko nō o ka huhū. No laila, e, e heluhelu kākou i kēia mau um, paukū, um, a laila e walaʻau kākou. No laila, inā hiki uh, iā uh, Leone ke heluhelu i ka ʻumikūmā, mo, mokuna 15, a helu paukū ʻekahi i ka ʻelua, a laila Keliʻikanoe ka mokuna 16. ʻAʻole uh, hiki ke lohe iā ʻoe. Mahalo nui. 15, paukū kahi a lua. A ʻo ka ʻōlelo akahai, ʻo ia ke pale aʻe i ka huhū. ʻO ka ʻōlelo huhū hoʻi, ʻo ia ke hoʻāla aʻe i ka inaina. ʻO ke ʻo ke elelo o ka poʻe akamai, hōʻike pololei aku ia i ka ʻike. ʻO ka waha hoʻi o ka poʻe lapuwale, hū aʻela ia i ka lapuwale. A ʻo ia, noʻu kēia haʻawina, ʻike wau, a e hoʻomau wau uh, ma ka mokuna 16, paukū 24 a i ke 32. He mea ʻono nā ʻōlelo ʻoluʻolu, he ʻono i ka ʻuhane a he ola i ka iwi. Pololei kekahi ʻaoʻao i ko ke kanaka manaʻo, akā, ʻo kona hope, ʻo ia nā ʻaoʻao o ka make. ʻO ka mea hana, hana ʻo ia nāna iho. ʻO kona waha kai koi mai iā ia. ʻO ke kanaka ʻaiā, huaʻi ʻo ia i ka ʻino, a me kona mau lehelehe he ahi e ʻaʻā ana. ʻO ke kanaka hoʻopaʻapaʻa, hōʻeuʻeu ʻo ia i ka hakakā. A ʻo ka mea holoholo ʻōlelo, hoʻokaʻawale nō ia i nā makamaka. ʻO ke kanaka huhū, hoʻowalewale ʻo ia i kona hoalauna. Alakaʻi hoʻi iā ia ma ka ʻaoʻao maikaʻi ʻole. Hoʻopili ʻo ia i kona mau maka e noʻonoʻo ʻino ana. Naunau ʻo ia i kona lehelehe a hoʻomaopopo i ka hewa. He lei nani ke poʻohina. Oh, maikaʻi. Ke loaʻa ia ma ka ʻaoʻao o ka pono. Maikaʻi ke ahonui ma mua o ka ikaika. A ʻo ka mea hoʻomalu i kona ʻuhane ma mua o ka mea hoʻopio i ke kūlanakauhale. Maikaʻi. ʻO ia, mahalo nui. ʻAe, he pehea ko ʻolua manaʻo no kēia mau ʻōlelo? Um, kekahi mau nīnau, ua ʻōlelo huhū ʻoe i ka ʻohana, ka hoa, ka hoa hana paha? Um, a pehea e kōkua ai kēia mau paukū ma ka wā huhū? Um, he mau manaʻo paha ko kekahi? He manaʻo koʻu. A he, he makuahine ʻoʻoleʻa wau. A ʻōlelo huhū wau i kaʻu mau keiki i nā manawa a pau. A he leo nui koʻu leo kekahi. Um, ʻaʻole like koʻu leo me koʻu makuahine. Um, he leo ʻano hāwanawana ʻo ia. ʻAʻole ʻo ia ʻoluʻolu ma koʻu wā ulu, akā, ʻaʻole nui a kona leo. Um, akā nō naʻe, um, ke aʻo nei wau i kēia manawa, uh, walaʻau wau me kaʻu mau kaikamahine a. Ua ʻōlelo kaʻu kaikamahine iaʻu, Ma, ma koʻu wā liʻiliʻi, inā ua ua kōkua nui a kaʻu kaikamahine, ka hiapo o kaʻu kaʻu mau kaikamahine ʻelua, ua kōkua nui ʻo ia iaʻu a me ka mālama ʻana i nā keiki iaʻu ma nā hālāwai like ʻole ma ka pūnana a me kaiapunu, kaiapuni, kamaʻāina ʻolua. No laila, um, ʻano luhi ʻo ia, a namunamu ʻo ia e pili ana i kēlā wā, kēia manawa. ke nānā mākou. Akā, ʻōlelo kaʻu kaikamahine iaʻu, Ma, inā noi ʻoluʻolu ʻoe iaʻu a walaʻau ʻoluʻolu ʻoe iaʻu, maliʻa paha ʻoi aku koʻu hauʻoli e kōkua iā ʻoe. Ah, pololei. Ua ʻōlelo ʻia ma ʻaneʻi ma Solomona. ʻōlelo ʻo Solomona iā mākou. Ah, pono e walaʻau me ka maikaʻi loa. No laila, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe kēia manawa, ua hala kēlā manawa. Akā, kēia manawa um, ʻokoʻa, ʻaʻole hiki iaʻu ke kauoha a haʻi wale i kaʻu mau, kaʻu mau keiki um, e hana i kekahi mea. Um, kēia mau manawa, he ʻano noi, noi wau iā lākou ʻoiai he mau uh, kanaka makua lākou kēia manawa. Akā, kekahi manawa, hele a huhū wau ma muli o ka he aha lā ʻaʻole wau ʻike. And ʻano nukunuku lākou iaʻu, ma, pono e hoʻomālie kou leo. No laila, ke aʻo nei, ke aʻo nei wau i kēia manawa. Akā, he, he manaʻo akamai loa, he manaʻo maikaʻi. ʻAʻole wau ʻike no ke aha ʻaʻole hiki ke hoʻolohe. Maopopo mākou, um, akā, um, ʻo kaʻu luna ma ka hana, hoʻomālie ʻo ia, hoʻolohe ʻo ia, a ke ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo me ka huhū, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo me ka ʻino. A mamake wau e hoʻāʻo e e hana i kēlā, no ka mea, you know, ke hui ʻoe me nā hoa hana pēlā aku, aia kekahi mea ma waho e hoʻonāukiuki, hoʻomaka ʻoukou nā hoa hana e namu, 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 namu. Akā, ʻo kā mākou luna, hoʻolohe wale ʻo ia, a ʻōlelo ʻo ia me ka ʻoluʻolu a me ka mālie, a me kona manaʻo i puka aku mai kona leo a ma o kona leo a mālie, hoʻomālie ʻo ia iaʻu i hiki iaʻu ke hoʻomanawanui a hiki iaʻu ke kū a noʻonoʻo a pau paha ka ukiuki a i ʻole hōʻemi ʻia ka ka ukiuki a pēlā aku. No laila, he he manaʻo maikaʻi kēia, he haʻawina maikaʻi kēia no ke aʻo ʻana i hiki iā mākou ke hahai uh, ma ka hale, uh, ma ka hana, ma ke ala loa, ma kēia honua nei, oh my gosh, ma ke ala loa, pono e, ʻaʻole, yeah, ʻaʻole maikaʻi ka ʻuā ʻana i waho. Akā, um, ʻae, mahalo nui, ʻo ia ihola koʻu manaʻo. Mahalo. He manaʻo koʻu kekahi a uh, ʻae, ʻo wau kēlā ma ke, ma ke kalaiwa ʻana, auē. A uh, ʻike naʻe wau, see, huhū. E nā ʻīlio. Um, no laila, um, he kākoʻo wau a he, he, he manaʻo koʻu iā ʻoe e ʻōlelo ana e Leone, ua manaʻo wau um, noʻu iho, um, ua aʻo paha wau i loko o kēlā ʻano leo nuku huhū ma ka lumi papa, he hopena maikaʻi kona o ka hoʻolohe o ke keiki a i loko paha o ka makaʻu, akā ua aʻo kēlā iaʻu, okay, hoʻohana wau i kēlā leo no ka hopena i makemake ʻia. A eia naʻe, um. No laila, pono paha wau e hoʻoikaika ma ka ʻaoʻao o koʻu ʻike, a no ka mea, ʻike wau na ke Akua e aʻoaʻo iā kākou ma ka hana hewa. A ʻo kēlā laina ma waena o ka ʻoluʻolu a me ka ʻae i ka hana hewa a me ka ʻoʻoleʻa, Akā, he kūpono kēlā kekahi, no ka mea, he mau lula ko ke Akua kekahi, a pono kākou e maliu i kēlā. A ma hea kēlā laina e a, a, a he ʻoʻoleʻa, he kumu ʻoʻoleʻa, he, he wahine ʻoʻoleʻa, a lilo kēlā he ʻōlelo huhū, a he, he, um, kūpono ʻole. Ke ʻimi nei wau Eia naʻe, ma ke kaʻa, ʻaʻohe maikaʻi maopopo wau. Akā, ma ke ʻano o ka makua paha, ma ke ʻano o ke kumu paha, a ma ke ʻano o ke kanaka, inā ʻaʻe kekahi kanaka i kekahi lula, pehea e aʻoaʻo ai, ʻaʻole me ka huhū, akā me ka leo kūpono a maikaʻi he hopena maikaʻi. A manaʻolana mōakāka kaʻu, akā pēlā wau i noʻonoʻo ai ma kēia like, he, he aʻoaʻo kēia iā kākou pehea e hana ai me ka huhū ʻole, a ʻo ia ka mea kūpono. He manaʻo hou aʻe um, koʻu. Kala mai. Hiki ke ʻōlelo, maikaʻi. Um, Pololei, pololei, kekahi manawa pono e ʻano ʻoʻoleʻa, a pololei ʻoe i i ka manaʻo a ka haumāna paha he wahine huhū paha he aha lā. No laila, kēia mau lā, ke nukunuku ʻia me ka ʻoʻoleʻa, haʻi wau i nā haumāna, ka hapa nui o ka manawa ke walaʻau nei wau me nā haumāna, ʻokoʻa ma ka hale, akā, um, ke walaʻau wau me nā haumāna a kūpono ka nukunuku ʻana, um, a i ʻole ka hoʻāʻo e kuhi i ka pololei ma kēlā haʻawina, he aha lā. Haʻi wau iā lākou, ke, ke ʻōlelo nei wau i kēia no ka mea pono ʻoukou e aʻo, akā ke ʻōlelo nei wau me ke aloha. Aloha nui wau iā, iā ʻoukou, akā pono ʻoukou e hoʻolohe, hoʻolohe i kēia leo. No laila, inā ʻike paha nā kānaka, kekahi man, ʻo ka hapa nui o ka manawa, ʻano hōʻemi ʻia paha ka ka makaʻu a nā haumāna, akā kekahi o nā haumāna, um, e mau nō ka ʻeha ma muli o ka ʻoʻoleʻa me lākou, akā ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. ʻO ka iaʻu ke hoʻāʻo wau, hoʻāʻo wau e hoʻomanaʻo iā lākou, ke ʻaʻole ʻoukou i hoʻolohe maikaʻi iaʻu, no laila, ma hope o he mau manawa, he, he wā kūpono kēia e hoʻomanaʻo mau o ka nukunuku, ka ʻoʻoleʻa, he aha lā. Akā, ke ʻōlelo nei wau me ke aloha i hiki iā ʻoukou ke aʻo. ʻO ia, ʻo ia ihola, mahalo. Mahalo. ʻAe, he um, maikaʻi kēlā a pili kēlā i kēia um, puana, puanaʻī um, mai Elder uh, Zwick. A soft answer consists of a reasoned response, disciplined words from a humble heart. It does not mean we never speak directly or that we compromise doctrinal truth. Words that may be firm in information can be soft in spirit. So, kēlā ʻo i lo, hiki ke ʻoʻoleʻa, ʻeā, pono e ʻoʻoleʻa, akā, ʻo kā kākou ʻano ka mea e hoʻoikaika ai, ʻeā, ma ka hōʻike ʻana um, i kēlā ʻoʻoleʻa. Akā, e like me kā ʻolua, ʻeā, pono e, e, he mea mai ke aloha kēlā, ʻeā, kēlā ʻoʻoleʻa, like, oh, aloha nui wau iā ʻoukou, no laila, makemake pono ʻoukou e hoʻolohe i kēia a mea. Um, ʻae, ʻike wau i kēlā me kaʻu kaikamahine, pehea wau e hōʻike ai i kēlā ala kūpono i loko o koʻu huhū, akā hōʻike. Me ke aloha, ʻeā, no ka mea, kekahi manawa nīnau ʻo ia, oh, ʻaʻole ʻoe makemake iaʻu no ka mea ua hana hewa wau i kēia, a hōʻole wau, ʻaʻole, ʻaʻole wau e nuku nei iā ʻoe me ka manaʻo ʻaʻole wau aloha iā ʻoe, aloha nui wau iā ʻoe, ʻo ia ke kumu o koʻu hoʻoponopono ʻana i kēia, kēia mea, ʻeā. Um, ʻae, akā, pono wau e hoʻoikaika i, i kēia mea ma ka, he aha kēlā, ka ʻōlelo ʻana me ka ʻoluʻolu, akā me ke ʻoʻoleʻa kekahi. Um, ʻae, mahalo e Solomona. Okay, no laila, um, ʻO kēia kekahi manaʻo mai ke kahuna, a ka puke ʻo ke kahuna. Um, a pili kēia i ka mokuna 12. Um, a ua hoihoi kēia ka hoʻohana ʻana i kēia huaʻōlelo ʻo lapuwale, a ʻo ia hoʻi vanity. um, a me nā mea, ʻae, nā mea vanity. A ke ʻike nei wau i kēia manawa, oh, ʻae, he mea lapuwale nō kēlā, ʻeā, ʻaʻole he mea e pono ai, a he mea, you know, kēlā ʻano mea. No laila, um, akā hoihoi ka hoʻohana ʻana i kēia huaʻōlelo. Um, a ma kēia mokuna 12, um, ʻano hōʻike ʻia nā mea um, mea lapuwale, um, akā hōʻike pū ʻia nā mea e pono ai um, no, no ke ola mau loa ʻana me ke Akua. Um, a he aha nā mea waiwai, ʻeā, ma, i loko o ko kākou ola i kēia manawa? Um, e kālele kākou ma nā mea wa waiwai, ʻaʻole nā mea lapuwale, nā mea uh, o ka honua, ʻeā. Um, no laila, ua manaʻo wau e heluhelu kākou um, i kēia, hiki ke helu ʻelima paukū um, pākahi. Um, hiki nō? Okay. Uh, hiki iaʻu ke hoʻomaka. Uh, ʻae, mokuna 12 ma ke kahuna. E hoʻomanaʻo ʻoe i kou mea nāna i hana i nā lā o kou noho ʻōpiopio ʻana. ʻOi hiki ʻole mai nā lā ʻino, a hoʻokokoke ʻole ʻia mai nā makahiki āu e ʻōlelo ai, ʻAʻole oʻu ʻoluʻolu i kēia mau mea. I ka wā i pouli, pouli ʻole ai ka lā a me ka mālamalama, ʻo ka mahina hoʻi a me nā hōkū, a hoʻi ʻole mai nā ao ma hope o ka ua. I ka lā i haʻalulu ai nā kiaʻi hale, a kūlou i lalo nā kānaka ikaika, a ʻoki ka poʻe wili no ka hapa, a i, a i pouli ai nā mea nāna, nā mea nānā ma nā puka maka, makani, a pani ʻia nā puka ma ke alanui, i ka wā i ʻuʻuku mai ai ka leo o ka wili ʻana, a e ala aʻe ʻo ia i ka leo o ka manu, a e hoʻohaʻahaʻa ʻia nā, nā kaikamāhine leʻa i ke oli a pau. A makaʻu lākou i nā mea kiʻekiʻe, aia hoʻi ma ke alanui nā mea e weliweli ai. Ua hoʻopailua hoʻi ka lāʻau ʻalemona, a ʻo ka ʻūhini, he mea ia e kaumaha ai. A lilo nō hoʻi ka hua kepa i mea mikomiko ʻole. No ka mea, hele ke kanaka i kona hale mau, a hele ka poʻe kanikau ma nā alanui. Kahi Keliʻikanoe? ʻOi moku ʻole ʻia ke kaula kālā, ʻaʻole hoʻi nahā ke kīʻaha gula. ʻAʻole nahā ka pākeke ma ka pūnāwai, ʻaʻole hoʻi i nahā ke kaʻa ma ke ma ka luawai. A laila, e hoʻi ka lepo i ka honua e like me ia ma mua, a ʻo ka ʻuhane, e hoʻi ia i ke Akua nāna ia i hāʻawi mai. Lapuwale, ʻo nā lapuwale, wahi a ke kahuna, pau nā mea i ka lapuwale. Eia hoʻi kekahi, i ko ke kahuna naʻauao ʻana, ua ua aʻo mau aku ʻo ia i ka i nā kānaka, ua noʻonoʻo ʻo ia, a ʻimi, a hoʻoponopono hoʻi nā ʻōlelo akamai he nui loa. Ua ʻimi ihola ke kahuna e loaʻa mai nā ʻōlelo ʻoluʻolu a ʻo nā mea i kākau ʻia, he ʻōlelo pololei ia a me ka ʻoiaʻiʻo hoʻi. ʻO nā ʻōlelo a ka poʻe naʻauao, ua like ia me nā mea ʻoi, a me nā kui, A me nā mea kui i mākia ʻia a paʻa e ka poʻe luna o ka ʻaha kanaka, nā mea i hāʻawi ʻia aku ai e ke kahu hoʻokahi. Eia hoʻi kekahi, e ao ʻia mai ʻoe, e kaʻu keiki, e kēia mau mea. ʻO ka hana ʻana i nā puke he nui loa, He mea hope ʻole ia, a ʻo ka ʻimi nui i ka palapala, he mea ia e luhi ai ke kino. E hoʻolohe ʻoe i ka hope o kēia mau mea a pau. E makaʻu i ke Akua, a e mālama i kona mau kānāwai, no ka mea, ʻo ia kā ke kanaka pono a pau, no ka mea, e hoʻokomo ana ke Akua i nā hana a pau, a me nā mea a pau i hūnā ʻia i loko o ka hoʻokolokolo ʻia, inā paha he pono, inā paha he hewa. ʻO ia wale nō. ʻAe. Mahalo. Um, Well, iaʻu, ʻano huikau kekahi o kēia mau mea, akā, ʻo ia nō ke ʻano o ka Paipala kēia mau paukū. Um, akā, ʻo ka manaʻo nui, ʻeā, e um, hiki paha ke nānā i ka paukū 12, e hoʻolohe i ke Akua, um, e makaʻu i ke Akua, e mālama i kona mau kānāwai, no ka mea, ʻo ia kā ke kanaka pono a pau. Um, ʻae, no laila, ma ka manaʻo o ka lapuwale, he aha nā mea lapuwale ma ko kākou ola? Um, a he aha nā mea waiwai o ke ola? He aha nā mea e pono ai um, no ka hoʻi hou ʻana um, i ke aupuni o ka lani. Um, ʻo ia kekahi mau nīnau. He mau manaʻo paha ko kekahi? A, ke noʻonoʻo nei wau no nā mea lapuwale ma koʻu ola, a ke noʻonoʻo nei wau um, pehea e wae ai uh, he mea lapuwale ia, a i ʻole he mea waiwai ia. A ma ka maʻalahi loa, hiki paha ke noʻonoʻo ʻia he inā he mea e kōkua ana iaʻu ma ka noho ʻana me ke Akua no ke ola mau loa, he mea waiwai ia. Eia naʻe, uh, ʻo nā mea lapuwale um, e kū ana i mua oʻu, um, ʻo ia ka hapanui o nā mea ma ah! No laila, uh, koe ka, ka hoʻonaʻauao ʻia. ʻO nā mea, no laila, ua hoʻomaka wau e noʻonoʻo, pehea ka ʻōlelo? No ka mea, no kākou, he mea nui ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka nohona Hawaiʻi a me no kēlā, kēlā mau mea a pau. A noʻonoʻo wau, ʻo ka hoʻonaʻauao, ʻo ka mea um, ma ka hoʻonaʻauao ʻana iā kākou iho, he mea waiwai ia no ka noho ʻana me ke Akua a mau loa aku. No laila, he mea waiwai kēlā. Akā, ʻo nā mea ʻē aʻe paha, pono e noʻonoʻo hou ʻia. Pololei. Um, noʻonoʻo wau, oh, pono kēlā manu he aliʻi hou. he mea, ʻo ia nā mea, he Hawaiʻi akā, pono, he mea kēlā e kōkua iaʻu. no, um, um, akā pololei, um, pono e, e, e wae, ʻeā, he aha kēlā mau mea waiwai, um, nā mea e pono ai, ʻeā, uh, ka ʻuhane, um, i hiki ke noho me ke Akua, a ʻo ia ka makakoho, ʻeā, a laila, nā mea ʻē aʻe, hiki, akā ʻo ka mea nui, um, kēlā mau mea waiwai. Um, ʻae. A he, inā he manaʻo hope paha ko kekahi, inā ʻaʻole, a ʻo ia nō kaʻu haʻawina no kēia lā. No laila, a mahalo nui no ka, um, ke kūkā kamaʻilio ʻana, um, a ʻae he he mau hoʻomanaʻo maikaʻi kēia noʻu e e hoʻoikaika i kaʻu ʻōlelo akahai ʻana a i loko o ka wā huhū um, a a me ka hōʻike ʻana i ke ʻoʻoleʻa me ke aloha a a me ka wae ʻana i nā mea waiwai a nā mea lapuwale paha i loko o koʻu ola. Um, no laila, mahalo nui no kēia, uh, kēia hui ʻana a me ke komo ʻana i kēia papa kula pākaki, kula kāpaki, pākaki, ah, auē, kula kāpaki i kēia lā. ʻAe, mahalo nui. A ʻo ia, mahalo nui iā ʻoe e Pōmaikaʻi no ke aʻo ʻana iā mākou. A mahalo wau uh, no ka hāpai ʻana i kēlā mau mea o ka leo akahai a me ka, um, ka wae ʻana i nā mea waiwai a me nā mea lapuwale. He, me, he haʻawina kūpono no kākou a pau. E nānā hou, e nanalu hou, a e hoʻomakakoho hou i nā mea, um, ʻo kekahi o nā mea maʻalahi, he ʻeleʻele keʻokeʻo, ʻaʻole ia he mea waiwai. ʻO kekahi mau mea naʻe, he, he, ʻo kekahi mau mea naʻe, he mau mea paʻakikī ka wae ʻana. No laila, e pule paha kākou, e noʻonoʻo kākou. A mahalo iā ʻoe no kēia haʻawina nani loa i kēia lā ma uh, nā, Solom nā Solomona a me ke kahuna. ʻAe, no laila, i kēia manawa, a na Leone e pule no kākou no ka panina o kēia hui ʻana o kākou. Mahalo. E pule kākou. E ke Akua, ka Makua mau loa, mahalo nui iā ʻoe e ke Akua no kēia wā a i hiki iā mākou ke a noho pū a hoʻolohe i ka haʻawina i hoʻomākaukau ʻia e Pōmaikaʻi no mākou a pau ma ko ma kēia hui ʻana i kēia manawa ʻānō, a no nā poʻe e hoʻolohe ana um, i kēia haʻawina ma hope kekahi, mahalo nui iā ʻoe e ke Akua. Kōkua iā mākou e hoʻomanaʻo, e noʻonoʻo ma mua o ko mākou ʻōlelo ʻana. Um, ma ka wā huhū, a ma ka wā ukiuki, kōkua iā mākou e koho, e ʻōlelo me ka ʻoluʻolu, e akahai. A i hiki ke holomua me ka walaʻau maikaʻi ʻana me ka manaʻolana e e kō i ka pahuhopu a he aha lā. Um, Kōkua iā mākou e noho ʻoluʻolu me ma ko mākou ʻohana, ma ka hana, ma ke kula, ma kā mākou mau hanana like ʻole kekahi. ʻOluʻolu e ke Akua e um, noho pū me nā hoa o nei papa i hele ʻole i kēia ahiahi i a hiki i maikaʻi lākou a i ko mākou hui hou ʻana. Mahalo hou aʻe e ke Akua iā Pōmaikaʻi no kona aʻo ʻana iā mākou i ke ahiahi. Um, nui ko mākou mahalo a aloha iā ʻoe. Um, e hui kama, huikala iā mākou no kā mākou mau hemahema, kōkua e, e hoʻoponopono kekahi. ʻO kēia ko mākou pule e waiho ana no ka manawa ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. Mahalo. Pule maikaʻi a hui hou.